Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ya Rabbi, çıktığımız gaza yolunda tuzakları bertaraf eyle. Düşman karşısında uyanık olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, pusatımıza Zülfikar kudretini, yüreğimize Hazreti Ali cesaretini ver. Kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Yalnız senden yardım diler, yalnız sana boyun bükeriz. Bizi sensiz bırakma Allah'ım. Haydır Allah! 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 Emniyeti sağladık efendim. Eyvallah. Ertuğrul Bey de birazdan gelir. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sultanımızın sana selamı var. Hizmetlerinden ziyadesiyle memnun. Duydum ki köpek vezir olmuş. Bazen kirli işleri yapabilmek için kirli adamlara ihtiyaç olur. Devlet her daim temiz olmalıdır. Kirin kaynağı olan bataklığı temizlemelidir ki bir gün o bataklıkta kendi boğulmasın. Sultanımızın bir bildiği vardır şüphesiz. Ben de öyle ümit ederim. Sultanımız sana yeni bir vazife verdi. Şeref buyurmuşlar. Sen Karacahisar'ı fethedeceksin. Karacahisar kilit hükmündedir. Karacahisar'ı fetheder